من كشاط بالله بكل من كاستر سيزن كاسنلو مشغلة شاشة دلاتي تنور Alessandro Safina. Մեր հասա Էդարդը վերջին շրջանում օպերայի շատ հանրահայտ տեղներ, այդպես նաև դուք կարծես թե հրաժեշտ եք տվել օպերայի կարիերայի միանալու դեպի շոու բիզնես նպատակը ոչ նա շատ քո բասրակելը թե դա ստեղծագործական բանակ։ Thank you for the question. What is the reason you have chosen to more popularize classical music? Many press around me and was an opportunity 10 years ago. A musician showed me some pop songs and I started to. I chose Luna, so I was recording Luna in 2001. I was singing, in the period I was singing Eugene Onegin. That's why I talk some stupid Russian word. Nothing. I didn't decide to become a new do a new kind of career. But it was actually in the mail. So we can consider you as an opera singer. You are an opera singer for us. On the side of the war, right?